hnoi duih mbiungc njiec daaih liemh jienv mbuo, dongh wuov njiec mbuo nyei m'nqorngv, njiec mbuo nyei biauv, haaix yaauc gauh orqc. Mbuo naaiv ba'laqc longc hnaangx daaih lauh haic aqv, yie duqv mbiungc aqv. Dongh wuov ndau za'gengh a'hneiv haic zipv, mbuo yaac a'hneiv haic zipv. Laengz zingh, laengz zingh haic Tin-Hungh. Ih hnoi dongh wuov yie aengx borqv jienv zunh doz taux Singx Lingh nyei biouv. Singx Lingh nyei biouv se dongh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh oix zuangx yiem mbuo nyei maengc. Nor maaih nduoh nyungc nor, yie zunh duqv yie ziex nyungc aqv. Nor ih hnoi mv norm biouv se ninh gorngv zoux longx nyei sic nor. Norm biouv, janx waac ninh gorngv goodness. Se Ging-Sou se yiem Gaa^laa^tie 5 zaang 22 yiemc mingh taux 25 yiemc oc. Maaih nduoh nyungc Singx Lingh nyei biouv naaiv, dongh mbuo buatc siqv nyei mv deix yietc, i, buo, biei nyungc, yie jiex daaih duqv zunh jiex mi'aqv. Naaiv dongh wuov ih hnoi se zunh taux naaiv da'luoqc mv kang, da'luoqc mv norm Singx Lingh nyei biouv, zoux longx nyei sic nor oc. Naaiv se dongh wuov bun mbuo mbaih jienv, bun mbuo duqv buatc taux oc. Mv baac eix leiz se daaih dongh naaiv oc, leiz se gorngv taux zoux longx nyei sic. Zoux longx nyei sic se dongh wuov nyei se hnangv naaiv oc, dongh wuov nyei yie an jienv naaiv buo joux waac oc. Dongh wuov bun mbuo corngh, mbuo gorngv mienh longx mienh. Mienh longx mienh naaiv ninh zoux longx nyei sic. Mienh longx mienh yaac zoux kuv sic. Dongh wuov nyei mienh longx mienh naaic ninh kuv sic ninh yaac haih zoux aqv, longx nyei sic ninh yaac haih zoux. Mv baac mbuo gorngv mienh waaic mienh aqv, ninh mv zeiz gorngv haaix zanc ninh zoux waaic gauh camv lorqc, mv baac maaih ziangh hoc ninh zoux kuv sic nyei. Hnangv dongh wuov, mv gunv ninh ndongc haaix waaic mv baac oc, dongh wuov nyei hnangv ninh buonv liuz mienh oc, hungh jaa zorqv ninh mingh wuonx jienv loh aqv. Mv baac ninh maaih ziangh hoc naaic ninh yaac haih zoux kuv sic nyei, ninh haih zoux longx bun ganh laanh nyei nyungc oc. Maaih deix ninh maiv noic horh, ninh zuqc zoux oc. Zoux waaic, mienh zoux waaic ndongc haaix, mv baac maaih ziouc ninh haih zoux kuv sic nyei. Hnangv mienh ndortv naanc ninh mingh taux dorh baengh wuom mingh bun mienh ni, dorh deix nyaanh bun mienh, ninh haih zoux nyei naaic benx kuv sic oc. Mv baac kuv mienh nor ninh mv zoux waaic, ninh dongh wuov yietc liuz zoux longx tengx mienh. Se gorngv bun cing hnangv nor. Hnangv nor mbuo jiex mingh mbuo mangc deix Ging-Sou nyei waac oc. Ziouv Yesu gorngv nyei waac oc. Ninh gorngv, Yesu naaic ninh, Meih weic haaix diuc? Naaiv se maaih laanh mienh daaih buangh Yesu oc. Gorngv nyei waac, ninh dau, Ziouv Yesu ninh dau ninh gorngv, Meih weic haaix diuc heuc yie zoux baengh fim nyei mienh? Baengh fim se fai longx nyei mienh oc. Yie gorngv naaiv Ging-Sou ninh faan daaih maaih deix ninh longc baengh fim, maaih deix ninh longc mienh longx, zoux longx fai mienh longx mienh oc. Cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh baengh fim, maiv haaix dauh longx. Ziouv Yesu hnangv nor dau mv laanh mienh oc. Ninh gorngv, janx waac ninh gorngv, Why do you call me good? No one is good except one, God. Tin-Hungh longx hnangv, longx taux dauh hnangv maah. Mbuo baamh mienh mv maaih haaix dauh fai mv maaih haaix laanh haih longx taux dauh. Se ndo wuov Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv. Naaiv jangx zouv doqc liuz naaiv se yiem naaiv Maako oc, Mark chapter 10, verse 8. Mv yiemc yiem E^fe^so 2 zaang 8 yiemc mingh taux 9 yiemc. Ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Zien nyei Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv nor njaaux mbuo oc. Gorngv mbuo duqv njoux naaiv norm seix jiex, mbuo duqv mingh caux Tin-Hungh yiem njang-laangc baengh orn njien-youh nyei dorngx yiem Tin-Hungh wuov, se weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, sienx kaux Ziouv Yesu, weic ninh nyei en za'gengh hlo haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Nduov wuov, da'nyeic yiemc Ging-Sou se bun mbuo biux mengh taux bun mbuo hiuv gorngv, kuv mienh se Tin-Hungh nduqc weic gauh longx jiex hnangv oc. Da'nyeic weic ninh nyei domh en weic zuqc ninh zoux baengh fim haic, longx haic nyei Tin-Hungh. Ninh nyei en yaac za'gengh hlo haic, yaac za'gengh nduov wuov biux mengh cuotv bun mbuo fungx ninh nyei ndoqc Dorn daic yiem ziepc nzaangc jaax, njoux meih, njoux yie, njoux mbuo lungh ndiev mienh. Naaiv mbuo, weic naaiv mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv oc. Daaih yiem naaiv Fi^lipv^poi, E^fe^so gorngv dorngc mingh da'nyeic zaang, jang mbuo doqc wuov 8, 9 yiemc oc, mv nzunc mbuo doqc 10 yiemc. Se Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih, bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx oix mbuo zoux nyei kuv sic. Naaiv yiemc Ging-Sou borqv jienv jang gorngv taux njoux en, Tin-Hungh nyei njoux en hlo haic. Mbuo sienx kaux ninh mbuo duqv njoux. Naaiv yietv borqv jienv yiemc, 10 yiemc naaiv ninh gorngv taux naaiv oc. Se Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih, zeiz nyei fai? Laanh laanh Tin-Hungh zeix daaih. Zinh ndaangc yiem gorn Tin-Hungh zeix Aa^ndam caux Haawaa. Meih caux yie, Tin-Hungh zeix mbuo yiem mbuo nyei maa nyei ga'sie, zeix mbuo cuotv daaih. Yaac mv daan mbuo naaic, da'nyeic ninh gorngv, mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo yietv sienx daaih, mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh mi'aqv. Caux Giduc juangc maengc ziangh. Naaiv ndo nyei nyungc bun taux mbuo, mbuo zuqc dorh mingh corngh, mbuo yaac zuqc dorh mingh longc, weic zuqc mbuo nyei maengc naaiv, ndo wuov nyei, mbuo caux Ziouv Yesu, ndo wuov nyei juangc maengc ziangh mi'aqv nyungc aqv. Mbuo nyei maengc mv zeiz mbuo ganh nyei aqv. Mbuo nyei maengc benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Bieqc hnyouv nyei fai? Ninh gorngv weic yiem seix zaangc zoux kuv sic. Tin-Hungh zeix mbuo daaih, hnangv yie zoux jieqv nyei oc, ninh zeix mbuo daaih, mbuo caux ninh juangc maengc ziangh, yiem mbuo maengc mbuo zuqc zoux kuv sic. Weic naaiv ninh zeix mbuo, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx oix mbuo zoux nyei kuv sic. Oix meih zoux, oix yie zoux. Naaiv mbuo oix zuqc naaic Tin-Hungh, Ziouv aac, maaih haaix nyungc gong, maaih haaix nyungc kuv gong, maaih haaix nyungc kuv sic, meih oix yie zoux yiem yie nyei maengc? Jiex daaih nyei mbuo mv gorngv aqv. Jiex daaih naaic jiex mi'aqv. Ziangh hoc mbuo yaac zorqv mv nzuonx. Hnyangx-jeiv mbuo yaac zorqv mv nzuonx. Yiem ih hnoi mingh wuov douc, mbuo haih naaic gaax Tin-Hungh, Ziouv aac, maaih haaix nyungc longx nyei gong meih oix yie zoux? Maaih haaix nyungc kuv sic yiem nyei maengc yie zuqc zoux cuotv? Naaiv mbuo haih naaic Tin-Hungh, ninh yaac haih dau bun mbuo. Da'yietv Bide 3 zaang 11 yiemc. Oix zuqc guangc nqoi orqv sic, zoux longx nyei sic hnangv. Oix zuqc liepc dingc hnyouv lorz baengh orn yaac hungx jienv baengh orn nyei jauv mingh. Zoux haaix nyungc mbuo yaac oix zuqc dingc hnyouv nyei oc. Naaiv da'yietv diuc ninh gorngv mbuo zuqc dingc hnyouv guangc waaic nyei, orqv nyei sic. Mbuo maiv maaih haaix laanh dunh yunh, mv baac Tin-Hungh zeix mbuo daaih yiem ninh nyei fangx zeiv. Jiex daaih norm hlaax yie gorngv nor oc, mbuo nyei fu'jueiv naaic maaih fangx zeiv zuangv mbuo nor, mbuo a'hneiv gauh oc. Maaih deix fu'jueiv za'gengh zuangv haic fangx zeiv aac, zuangv haic ninh mbuo domh mienh. Sieqv yaac zuangv maa, dorn yaac zuangv die. Mbuo oix zuqc hnangv nor, mbuo oix zuqc zuangv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc zuangv mbuo nyei Zaangc Diex. Naaiv ninh gorngv mbuo zuqc guangc nqoi orqv sic, zoux longx nyei sic hnangv. Hnangv nor, maaih haaix nyungc orqv nyei fai maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei, mbuo zuqc guangc nqoi. Mbuo zuqc guangc nqoi liuz, mbuo cingx daaih longc hnyouv nyei zoux kuv sic. Daaih oc, Titus da'3 zaang 14 yiemc oc. Mv yiemc ninh gorngv, oix zuqc mbuox mbuo nyei mienh hoc longc ninh mbuo nyei ziangh hoc zoux longx nyei sic, weic duqv hnoi-hnoi qiemx longc nyei ga'naaiv. Maiv oix ninh mbuo yiem seix zaangc zoux maiv cuotv haaix nyungc. Naaiv mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, mbuo zuqc haih longc mbuo ziangh hoc haih zoux kuv sic, haih longc mbuo ziangh hoc zoux kuv sic. Hnangv naaiv, mbuo qiemx zuqc hoc longc mbuo nyei ziangh hoc oc. Da'yietv Bide, First Peter, da'2 zaang 12 yiemc ninh gorngv, meih mbuo yiem maiv sienx nyei mienh mbu'ndongx kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic se gorngv ninh mbuo daanh meih mbuo, gorngv meih mbuo se zoux waaic sic nyei mienh, ninh mbuo haih zieqv duqv meih mbuo zoux nyei kuv sic. Taux Tin-Hungh daaih wuov hnoi, ninh mbuo ziouc ceng Ziouv. Mbuo yiem maiv gaengh sienx Tin-Hungh mienh nyei mbu'ndongx oc, mbuo oix zuqc zoux kuv sic hnangv. Ging-Sou nyei waac ninh nyungc-nyungc njaaux taux mbuo oix zuqc hnangv nor yiem, hnangv nor nyanc, cingx daaih haih puix Tin-Hungh. Mbuo oix hiuv mbuo zuqc doqc. Mv deix Ging-Sou, i ziex yiemc Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo nyei, mbuo zuqc hnangv nor dorh mingh longc. Da'yietv yiemc ninh gorngv taux, da'yietv kang se gorngv mbuo sienx Yesu mienh se mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei dongh en. Tin-Hungh zeix mbuo daaih zoux kuv sic. Kuv sic se mv zeiz zoux kuv sic haih nduov wuov tengx mbuo haih duqv njoux. Mv baac Tin-Hungh njoux mbuo daaih, zeix mbuo daaih, mbuo oix zuqc zoux kuv sic yiem Tin-Hungh nza'hmien, yiem jiu-baang nza'hmien, yiem domh zuangx nza'hmien oc. Ging-Sou gorngv taux maaih buo nyungc mbuo doqc jiex daaih naaiv ninh gorngv oc, mbuo zuqc guangc waaic fai orqv nyei sic, zoux longx nyei sic hnangv. Eix wuov oc, B ninh gorngv, hoqc longc meih nyei ziangh hoc zoux longx nyei sic. Da'faam, yiem maiv sienx mienh nyei mbu'ndongx mbuo oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Da'yietv se mbuo guangc orqv sic oc. Orqv sic se, ndongc wuov nyei, mv yiemc Ging-Sou naaiv yaac da'yiem naaiv Gaa^laa^tie oc, ndaangc ninh gorngv taux Singx Lingh nyei biouv nor, ninh gorngv taux mbuo aapv eix nyei biouv. Aapv eix nyei yiem mbuo maengc naaiv se maaih hnangv naaiv camv haic oc. Nor mbuo zuqc guangc mv deix naaiv, mbuo zuqc guangc nzengc oc. Ninh gorngv 19 yiemc, da'5 zaang 19 yiemc ninh gorngv, yie doqc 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 naaiv, mbuo ganh muangx, mbuo ganh corngh oc. Yie mv maaih ziangh hoc ndongc wuov porv mengh naaiv. Mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc duqv mengh nyei hnangv naaiv, zoux buang liouh nyei sic, zoux maiv cing-nzengc, zoux maiv luonx horngc nyei sic. 20, baaix miuc-fangx, bungx faqv, laanh nzorng laanh benx win-wangv, nzaeng jaax mborqv jaax, mueic jieqv, qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh. Mv deix yietc zungv mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix oc. Mv deix yietc zungv Tin-Hungh funx orqv nyei, waaic nyei, hanc mienh, diuv nquin, 21 oc, gapv zunv zoux waaic sic lo haaix. Naaiv deix waac yie gorngv jiex mbuox meih mbuo, ih zanc yie aengx gorngv nzunc, haaix dauh zoux naaiv nyungc sic maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo, fai maiv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv nor. Janx waac nyei hnangv nor faan daaih. Waaic sic se maaih camv haic oc, mbuo zuqc guangc. Da'nyeic, hoqc longc meih nyei ziangh hoc zoux longx nyei sic oc. Mbuo hnangv haaix nor longc ndau wuov nyei, longc mbuo nyei ziangh hoc zoux longx nyei sic? Naaiv yie saauv deix daaih naaiv bun mbuo dorh mingh corngh. Gorngv mbuo haaix zuqc haih longc ziangh hoc oc, yiem mbuo maengc naaiv, gorngv mbuo maiv haih longc ziangh hoc nor, mbuo zoux mv duqv haaix nyungc kuv sic. Da'yietv nyei gorngv, yie gorngv cuotv gorngv, zoux dongh ceix meih nyei maengc, hoqc hiuv, hoqc gong oc. Mbuo haih longc ziangh hoc naaiv mbuo oix zuqc dongh haaix nyungc longx nyei oc, mbuo oix zuqc hoqc. Haaix nyungc waaic nyei mbuo zuqc simv. Haaix nyungc tengx duqv mbuo maengc nyei, mbuo zuqc zoux. Hoqc hiuv se maaih ziex nyungc. Da'yietv se mbuo zuqc hoqc hiuv yiem Tin-Hungh, zuqc hoqc hiuv yiem Ging-Sou oc. Aeqv, yiem seix zaangc maaih ziex nyungc mbuo haih hoqc hiuv nyei jauv. Mv zeiz gorngv zuqc mingh doqc sou, doqc sou yaac maaih ziex horngh sou doqc oc. Yiem naaiv deic-bung, mbuo mv mingh, mv maaih qangx mingh doqc sou fai mbuo haiz mbuo jiex hnyangx-jeiv mi'aqv, hnangv mingh doqc sou, hoqc hiuv mbuo ndorm muonz mbuo ndau wuov maaih qangx hoqc hiuv nyei. Sou yaac maaih camv doqc hnangv nor. Mbuo longc ziangh hoc zoux dongh ceix duqv mbuo ganh nyei maengc, yiem mbuo maengc, ceix mbuo ganh nyei maengc faaux. Da'nyeic, zoux dongh tengx duqv hmuangv doic. Tengx duqv hmuangv doic naaiv ndau wuov jienv nyei oc, bun taux mbuo, mbuo zuqc haih longc ziangh hoc, maiv longc ziangh hoc naaiv mbuo tengx duqv hmuangv doic. Ndau wuov hmuangv doic qiemx zuqc nyei naaic, ndau wuov mbuo hiuv nyei oc, nor mbuo zuqc bun deix mbuo nyei ziangh hoc caux ninh mbuo. Gorngv mbuo mv bun mbuo ziangh hoc caux ninh mbuo nor, kungx mbuo ganh caux mbuo ganh hnangv nor, caux doic hnangv nor, mbuo yaac bungx ndortv mbuo hmuangv doic, zeiz nyei fai? Jiex daaih zinh ndaangc yie zoux gong tengx fu'jueiv nor, dauh fu'jueiv ninh waac fangx oc, yie mbuo zoux gong zoux counseling naaic, yie mbuo heuc fu'jueiv waac fangx naaic ninh maaih leiz nyei oc. Dauh fu'jueiv heuc ninh waac i nzunc fangx. Yie gorngv heuc ninh daengx norm ndau wuov biauv caux ndiangx, caux mienh oc. Haaix laanh mienh sueih ninh waac norm biauv caux dauh mienh fai mbu'ziex dauh mienh fai ndau wuov caux diuh ndiangx nor. Ninh waac fangx ninh nyei hmuangv doic oc. Yie mingh wuov horqc dorngh buangh ninh zoux counseling, ninh waac daauh nzunc waac daaih yie gorngv nzueic niaa. Yie maiv qangx caux ninh gorngv. Mv duqv yietc hlaax nyeic jiex beiv yie mingh buangh nzunc ninh aqv, heuc ninh waac nzunc. Ninh waac daaih aqv, yie zorqv loz kuaaiv da'mangc caux siang kuaaiv da'mangc buatc leih mv nangc go nyei. Nor nziex yie jiez gorn naaic ninh, naaic gaax ninh meih leiz haaix nyungc oc. Ninh gorngv ni naaiv, maa bueix jienv mangc TV, maaih baby nyei oc, mangc jienv baby caux jienv ninh mangc TV. Dorc yiem ga'nyiec nziaauc caux doic nziaauc ga'nyiec biauv. Aengx maaih norm cie naaiv cuotv jauv mingh, ninh zoux jienv fangx cuotv jauv mingh. Ndau wuov yie gorngv naaic gaax naaiv cie naaiv zoux nyungc, ninh gorngv, o, naaic die bieqc cie mingh casino. Aengx ninh ganh yiem gu'nyuoz oc, ninh ganh yiem gu'nyuoz ndoh ndoqc wuov, maiv dauh caux ninh dorn-ndoqc. Dorc mbuo mingh nziaauc faix dauh maiv caux ninh, ninh muangx waac yiem biauv hnangv. Maa maiv die daaih, maa nzauh daaih, yiem biauv mangc TV hnangv. Die bieqc cie mingh casino mi'aqv. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Naaic tengx duqv hmuangv doic oc. Hmuangv doic qiemx zuqc die yiem biauv tengx ninh mbuo, mv baac die mingh jiex cing nyei casino mi'aqv. Naaic tengx duqv hmuangv doic. Se yietc norm nyungc zeiv oc, gorngv taux ziangh hoc mbuo zuqc haih longc. Gorngv mbuo mv haih longc naaic, mbuo tengx duqv hmuangv doic, hmuangv doic maiv lamh hnamv oc. Zoux dongh tengx duqv jiu-baang. Mbuo nyei jiu-baang naaiv benx Tin-Hungh nyei mengh. Mbuo zoux duqv longx, Tin-Hungh duqv mengh. Mbuo maaih jiu-baang mienh maaih haaix nyungc sic ni, zoux bun mbuo Tin-Hungh nyei mengh waaic, zoux bun jiu-baang nyei fangx, jiu-baang nyei mengh yaac waaic. Da'feix, zoux dongh tengx duqv ga'naanh mienh. Da'hmz, zoux dongh tengx duqv laangz zong mienh muoz. Caux maiv sienx nyei mienh naaiv mbuo oix zuqc maaih nyungc zeiv nyei cingx daaih zoux duqv njang bun ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo hopv mbuo yaac hopv, ninh mbuo ndouv mbuo yaac ndouv, ninh mbuo buov mbuo yaac buov, ninh mbuo japv mbuo yaac japv. Mbuo zoux duqv haaix nyungc nyungc zeiv bun taux mv sienx nyei mienh. Yie corc fim nyei oc. A'jang daaih maengx heix zaih nor, taux ndiev maengx dauh siqv wuov oc, ndau Martin Luther King caux Frederick Jauv wuov. Naaiv ndiev wuov, buatc maengx bung maaih dauh policeman nor, yie mbuo maengx bung jauv oc. Naaiv yie zuqc right turn nyei aqv. Dang siqv lorqc mv baac mv maaih cie naaic mbuo right turn duqv nyei oc. Doqc-leiz mbuo hiuv lorqc, mv baac mbuo buatc jienv ninh naaic mbuo gamh nziex nyei aqv. Maaih deix naaic mbuo liuz jienv cie mingh naaic, maaih deix naaic yiem wuov nqa'haav maengx oc, mbuo mv dorngc hiuv mi'aqv. Mv baac mbuo yaac haiz sin zinx deix nyei zoux haaix nyungc. Yie naaic maaih ziangh hoc maaih bad luck nyei, mbuo mv dorngc nyungc sic lorqc, hlo lorqc, mv baac hnangv mbuo la'guaih taux stop sign, mbuo mv stop completely, mbuo turn mi'aqv, dangh ninh yiem ndau mangc jienv mbuo, ninh bun norm ticket oc. Yie gorngv taux naaiv se weic zuqc ตำรวจ naaic mbuo gamh nziex, mv baac Tin-Hungh mbuo mv gamh nziex fai? Tin-Hungh mbuo zuqc gauh gamh nziex oc, weic zuqc ninh gunv taux mbuo nyei lingh wuonh oc. Mbuo lingh wuonh naaic mingh haaix, mingh caux ninh fai mingh kouv nyei dorngx oc. Hnangv nor mbuo zoux nyungc mbuo zuqc gauh faix fim nyei oc. Yie se gorngv taux naaiv zoux nyungc zeiv oc, mbuo zuqc faix fim nyei. Yiem yinh nyei dorngx yaac maaih ziex nyungc yinh oc. Yiem yinh nyei dorngx naaic, mbuo yaac zuqc zoux duqv njang nyei nyungc oc. Dongh naaic aqv, se gorngv mienh hopv mbuo yaac hopv, mbuo zoux mv duqv njang aqv. Zeiz nyei fai? Ging-Sou ninh mv gorngv, gorngv ndo wuov hopv diuv naaic dorngc aqv, ninh gorngv duqv hopv win aqv, mv baac gauh longx mbuo mv dungx hopv. Mbuo maaih dieh nyungc haih tengx duqv mbuo, mbuo zuqc corc fim taux mbuo yiem gong nyei dorngx yaac zeiz, mbuo zuqc zoux kuv sic oc. Zoux kuv sic weic zuqc yiem gong nyei dorngx naaic maaih ziex nyungc, maaih ziex nyungc mienh oc. Ih zanc yie zoux gong naaiv, gong-mienh naaic, gong mv laanh laanh mienh zoux fih ndongc. Maaih deix ninh zoux gauh camv, maaih deix ninh zoux gauh zoqc. Mbuo, yie mv haih gorngv, yie mv zoux gong-ziouv nyei aqv, yie mv haih gorngv mv laanh mienh zoux zoqc haic mv baengh, qiex jiez ninh la'haic, yie mv haih zoux naaic oc. Mv laanh mienh zoux buatc camv zuqc korv-lienh haic, korv-lienh nyei lorqc, mv baac mbuo yaac daaih korv-lienh ninh, mbuo yaac korv-lienh mbuo ganh, zuqc mbuo yaac zoux kouv haic nyei aqv. Zoux zoqc wuov dauh naaic mbuo mv haih nongx ninh, zuqc mbuo mv zoux gong-ziouv. Mbuo wuov maaih ziangh hoc mbuo haih orn hnyouv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, yiem gong wuov dorngx mbuo haih zoux njang oc. Nor wuov nyei, yie gorngv taux yiem mbong fai yiem ndoqv nor, mv deix se gorngv bun mbuo mienh muoz-doic oc, dongh mbuo faaux mbong njiec ndoqv nyei mienh. Mbuo yaac zuqc yiem Tin-Hungh nyei doz-leiz gu'nyuoz, yiem hungh jaa doz-leiz gu'nyuoz oc. Gorngv mbuo yiem cuotv ga'nyiec doz-leiz nor, ninh mv ei doz-leiz nor, ninh dorngc Tin-Hungh mi'aqv oc. Nor mbuo maaih mv sienx nyei mienh caux jienv mbuo mingh ni, daaih zuqc ninh mbuo buonv nyeiz, mbuo yaac buonv nyeiz nor, ninh mbuo dorngc mbuo yaac dorngc mi'aqv. Ninh mbuo buonv nyeiz naaic, mbuo buonv gouv naaic, mbuo mv dorngc, mbuo yaac zoux duqv nyungc zeiv. Mbuo mingh mbatc mbiauz, hungh jaa gorngv bun duqv 10 dauh hnangv, mbuo daaih longc 10 dauh hnangv. Mbuo mienh longc 20 dauh, mbuo mv longc, mbuo longc 10 dauh hnangv. Naaiv mbuo zoux hnyouv zingx, mbuo zoux horpc Tin-Hungh, zoux horpc hungh jaa, se daaih zoux duqv nyungc zeiv bun ganh laanh. Setv mueiz oc, next slide. Mbuo maaih haaix laanh qiemx zuqc Tin-Hungh tengx oc. Gorngv taux naaiv Ging-Sou nyei waac mbuo doqc jiex daaih naaiv oc, yie aengx porv jiex daaih naaiv, gorngv taux mbuo zuqc guangc loz-maengc fai guangc ndau wuov nyei waaic sic oc. Se mbuo hiuv nyei oc, mbuo zuqc guangc loz-maengc, mbuo sienx daaih mbuo zuqc zipv siang-maengc nyei Tin-Hungh, mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc mi'aqv. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tengx mbuo guangc waaic sic fai guangc haaix nyungc maiv horpc Tin-Hungh nyei fai mbuo ndau wuov cingx daaih zoux kuv sic, zoux longx nyei sic. Mbuo yaac zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo haaix laanh qiemx zuqc Tin-Hungh tengx mbuo gauh haih longc mbuo ziangh hoc fai. Mbuo yaac qiemx zuqc Tin-Hungh tengx mbuo longc nyungc zeiv longx yiem mv sienx mienh nyei mbu'ndongx nyei fai. Yie gorngv taux mbuo zuqc ndau wuov benx mienh longx mienh, mv zeiz benx mienh waaic mienh.